Gæði. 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 Endurvinna. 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 Hljóðnemi. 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 Neikvætt. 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 Vegfarandi. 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 Varlega. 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 Sauðfé. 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 Engin. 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 Stofnunarinnar. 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 Fangelsi. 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 Gæði. Gæði. Endurvinna. Endurvinna. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Neikvætt. Neikvætt. Vegfarandi. Vegfarandi. Varlega. Varlega. Sauðfé. Sauðfé. Engin. Engin. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Fangelsi. Fangelsi. Þjórfé. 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 Búnaður. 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 Djúft. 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 Sprengja. Sprengja. Sprengja.
Sprengja. Glaða. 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 Þorp. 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 Guðrætni. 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 Trúverðug. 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 Skell. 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 Uppáhalds. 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 Þjórfé. Þjórfé. Búnaður. Búnaður. Djúft. Djúft. Sprengja. Sprengja. Glaða. Glaða. Þorp. Þorp. Guðrætni. Guðrætni. Trúverðug. Trúverðug. Skell. Skell. Uppáhalds. Uppáhalds. Takmörk. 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 Sturtu. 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 Ríkisborgari. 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 Blóð. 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 Byssu. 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 Sitja. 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 Dýr. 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 Fallhlíf. Fallhlíf.
Fallhlíf. Fallhlíf. Hækka. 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 Verkfræði. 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 Takmörk. Takmörk. Sturtu. Sturtu. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Blóð. Blóð. Byssu. Byssu. Sitja. Sitja. Fallhlíf. Fallhlíf. Hækka. Hækka. Verkfræði. Verkfræði. Hefðbundin. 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 Skynsamlegt. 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 Ljóð. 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 Staða. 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 Undra. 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 Lífið. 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 Skína. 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 Saman. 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 Upp. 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 Bros. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Ljóð.
Ljóð. Staða. Staða. Undra. Undra. Lífið. Lífið. Skína. Skína. Saman. Saman. Upp. Upp. Bros. Bros. Áhugamál. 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 Fyrirkomulag. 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 Ævintýri. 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 Syngja. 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 Öldungur. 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 Andaðu. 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 Mengun. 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 Ljómandi. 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 Viðskipti. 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 Dauður. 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 Áhugamál. Áhugamál. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Ævintýri. Ævintýri. Syngja. Syngja. Öldungur. Öldungur. Andaðu. Andaðu. Mengun. Mengun. Ljómandi. Ljómandi. Viðskipti. Viðskipti. Dauður. Dauður.
Hált. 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 Standa. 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 Ól. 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 Athygli. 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 Nema. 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 Árangur. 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 Ástand. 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 Fluga. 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 Gestgjafi. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Hált. Hált. Standa. Standa. Ól. Ól. Athygli. Athygli. Nema. Nema. Árangur. Árangur. Ástand. Ástand. Fluga. Fluga. Gestgjafi. Gestgjafi. Vísa til. Vísa til. Vel. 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 Ósammála. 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 Öskra. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Alvarlegt.
Alvarlegt. Hringja. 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 Baka. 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 Unsa. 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 Súrefni. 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 Herferð. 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 Aðskilnaður. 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 Vel. Vel. Ósammála. Ósammála. Öskra. Öskra. Alvarlegt. Alvarlegt. Hringja. Hringja. Baka. Baka. Unsa. Unsa. Súrefni. Súrefni. Herferð. Herferð. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Fjórðungur. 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 Yfirborð. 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 Skrýmsli. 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 Dauða. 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 Menga. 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 Etja. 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 Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri.
Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Afrita. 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 Tilraun. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Yfirborð. Yfirborð. Skrýmsli. Skrýmsli. Dauða. Dauða. Menga. Menga. Etja. Etja. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Afrita. Afrita. Tilraun. Tilraun. Sveifla. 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 Regla. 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 Ætla. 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 Kenna. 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 Fyndið. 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 Flugmaður. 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 Körfubolti. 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 Sjá. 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 Blautur. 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 Hjálm. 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 Sveifla. Sveifla. Regla. Regla. Ætla.
ætla kenna kenna fyndið fyndið flugmaður flugmaður körfubolti körfubolti sjá sjá blautur blautur hjálm hjálm lykt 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 Antvarpa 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 Hætta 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 Superman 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 Vinnustofa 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 Lúa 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 Hrísgrjón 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 Það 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 Leikskóli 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 Umrita. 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 Licht. Licht. Antwerpen. Antwerpen. Hætta Hætta Superman Superman Vinnustofa Vinnustofa Lúa Lúa Hrísgrjón Hrísgrjón Það Það Leikskóli Leikskóli Umrita Umrita
Breyting. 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 Tón. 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 Kön. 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 Kleve. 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 Myrkur. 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 Framleiðandi. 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 Stolt. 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 Deyð. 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 Alvöru. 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 Ferðamaður. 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 Breyting. Breyting. Dögun. Dögun. Könn. Könn. Klefi. Klefi. Myrkur. Myrkur. Framleiðandi. Framleiðandi. Stolt. Stolt. Deyð. Deyð. Alvöru. Alvöru. Ferðamaður. Ferðamaður. Blöður. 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 Glampi. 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 Erðafræðilega. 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 Bifreið. Bifreið. Bifreið.
Bifreið. Háskóli. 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 Tæki. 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 Sjómaður. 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 Erfiðleikar. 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 Prinsgesa. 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 Heimurinn. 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 Blöðru. Blöðru. Glampi. Glampi. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Bifreið. Bifreið. Háskóli. Háskóli. Tæki. Tæki. Sjómaður. Sjómaður. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Prinsgesa. Prinsgesa. Heimurinn. Heimurinn. Sendingu. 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 Naut. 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 Kabli. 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 Sársauki. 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 Skafa. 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 Bjóða. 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 Forvitin. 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 Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Klukka. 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 Útskrifast. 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 Sendingu. Sendingu. Naut. Naut. Kabli. Kabli. Sársauki. Sársauki. Skafa. Skafa. Bjóða. Bjóða. Forvitin. Forvitin. Rólegur. Rólegur. Klukka. Klukka. Útskrifast. Útskrifast. Pund. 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 Læsa. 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 Passa. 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 Hátíð. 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 Vatn. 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 Máttur. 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 Bank. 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 Apa. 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 Snúa. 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 Skarpur. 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 Pund. Pund. Læsa. Læsa. Passa.
Passa. Hátíð. Hátíð. Vopn. Vopn. Máttur. Máttur. Bank. Bank. Apa. Apa. Snúa. Snúa. Skarpur. Skarpur. Eiginmaður. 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 Tíðni. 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 Innbyggður. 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 Hveiti. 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 Samina. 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 Ljón. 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 Rétt. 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 Skóla. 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 Örugglega. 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 Eiginmaður. Eiginmaður. Tíðni. Tíðni. Innbyggður. Innbyggður. Hveiti. Hveiti. Samina. Samina. Ljón. Ljón. Rétt. Rétt. Skóla. Skóla. Einn. Einn. Örugglega. Örugglega.
Læknir. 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 Hugsa. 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 Einstakt. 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 Hætt. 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 Dýrmætur. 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 Skilurði. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Kynlíf. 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 Hlutverki. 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 Álfur. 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 Læknir. Læknir. Hugsa. Hugsa. Einstakt. Einstakt. Hætt. Hætt. Dýrmætur. Dýrmætur. Skilurði. Skilurði. Sapna saman. Sapna saman. Kynlíf. Kynlíf. Hlutverki. Hlutverki. Álfur. Álfur. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Nutta. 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 Leiðangur. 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 Aðstoð. Aðstoð. Aðstoð.
Aðstoð. Heimsækja. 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 Hvað? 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 Vöxtur. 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 Byrðast. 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 Smella. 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 Gler. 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 Minau. Minau. Nutta. Nutta. Leiðangur. Leiðangur. Aðstoð. Aðstoð. Heimsækja. Heimsækja. Hvað? Hvað? Vöxtur. Vöxtur. Byrðast. Byrðast. Smella. Smella. Gler. Gler. Skáp. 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 Fyrirfram. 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 Þú. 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 Skjár. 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 Ken. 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 Af. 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 Fylla. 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 Blása. Blása.
Blása. Blása. Meðlimur. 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 Kallaður. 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 Skáp. Skáp. Fyrirfram. Fyrirfram. Þú. Þú. Skjár. Skjár. Ken. Ken. Af. Af. Fylla. Fylla. Blása. Blása. Meðlimur. Meðlimur. Kallaður. Kallaður. Svo. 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 Vaskur. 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 Fyrirvara. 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 Röð. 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 Ský. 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 Félagsleg. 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 Hjónaband. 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 Ímyndunarafl. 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 Loka. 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 Hönnun. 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 Svo. Svo. Vaskur. Vaskur. Fyrirvara.
Fyrirvara. Röð. Röð. Ský. Ský. Félagsleg. Félagsleg. Hjónaband. Hjónaband. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Loka. Loka. Hönnun. Hönnun. Eyja. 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 Á. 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 Svara. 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 Náttúrulegt. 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 Handrit. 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 Bónus. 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 Eftirfylgni. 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 Skáld. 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 Skartgripir. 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 Von. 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 Eyja. Eyja. Á. Á. Svara. Svara. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Handrit. Handrit. Bónus. Bónus. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Skáld. Skáld. Skartgripir. Skartgripir. Von. Von.
Ríða. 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 Snara. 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 Húð. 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 Sulta. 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 Þétt. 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 Frá. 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 Setning. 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 Kvarta. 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 Konkulo. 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 Sönnun. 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 Ríða. Ríða. Snara. Snara. Húð. Húð. Sulta. Sulta. Þétt. Þétt. Frá. Frá. Setning. Setning. Kvarta. Kvarta. Konguló. Konguló. Sönnun. Sönnun. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Stormur. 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 Skipa. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt.
Nauðsynlegt. Miskilja. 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 Neðanjörðarlest. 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 Bjarga. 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 Eiturlif. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Krukku. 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 Koma á fót. Koma á fót. Stormur. Stormur. Skipa. Skipa. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Miskilja. Miskilja. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Bjarga. Bjarga. Eiturlif. Eiturlif. Annað hvort. Annað hvort. Krukku. Krukku. Hella. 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 Viðauka. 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 Samþykkja. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Viltur. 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 Hlusta. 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 Vettvangur. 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 Stuðningur. Stuðningur.
Stuðningur. Stuðningur. Lítið. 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 Deila. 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 Heilla. Heilla. Viðauka. Viðauka. Samþykkja. Samþykkja. Í alvöru. Í alvöru. Viltur. Viltur. Hlusta. Hlusta. Vettvangur. Vettvangur. Stuðningur. Stuðningur. Lítið. Lítið. Deila. Deila. Þróun. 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 Ræða. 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 Áfram. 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 Láta. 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 Vinna. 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 Renna. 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 Gras. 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 Krakki. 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 Vanrækslu. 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 Skoðun. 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 Þróun. Þróun. Ræða. Ræða. Áfram.
Áfram. Láta. Láta. Vinna. Vinna. Renna. Renna. Gras. Gras. Krakki. Krakki. Vanrækslu. Vanrækslu. Skoðun. Skoðun. Armur. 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 Verkfræðingur. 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 Til. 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 Skólastjóri. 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 Veðurfar. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Heiðarleiki. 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 Rusl. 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 Kurtes. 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 Hirðir. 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 Armur. Armur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Til. Til. Skólastjóri. Skólastjóri. Veðurfar. Veðurfar. Við hliðin á. Við hliðin á. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Rusl. Rusl. Kurtes. Kurtes. Hirðir. Hirðir.
Östur. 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 Gróft. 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 Meiðsli. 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 Krabbi. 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 Hraður. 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 Hæll. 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 Prófessor. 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 Vefja. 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 Undirrita. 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 Úlfur. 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 Austur. Austur. Gróft. Gróft. Meiðsli. Meiðsli. Krabbi. Krabbi. Hraður. Hraður. Hæll. Hæll. Prófessor. Prófessor. Vefja. Vefja. Undirrita. Undirrita. Úlfur. Úlfur. Frammistaða. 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 Þörf. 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 Vísindaleg. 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 Arkitekt. Arkitekt. Arkitekt.
Arkitekt. Ár. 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 Verð. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Kilve. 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 Ömurlegt. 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 Hanski. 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 Frammistaða. Frammistaða. Þörf. Þörf. Vísindaleg. Vísindaleg. Arkitekt. Arkitekt. Ár. Ár. Verð. Verð. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Kilve. Kilve. Ömurlegt. Ömurlegt. Hanski. Hanski. Hellir. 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 Dós. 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 Hugmyndafræði. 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 Hringur. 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 Stangir. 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 Emerald. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Skór. Skór.
Skór. Skór. Óþolin. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hellir. Hellir. Dós. Dós. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Hringur. Hringur. Stangir. Stangir. Emerald. Emerald. Benda á. Benda á. Skór. Skór. Óþolin. Óþolin. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Alþingi. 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 Ósk. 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 Orka. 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 Pilla. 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 Pakki. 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 Opinber. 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 Gameskip. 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 Fótur. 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 Meiða. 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 Samband. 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 Alþingi. Alþingi. Ósk. Ósk. Orka.
Orka. Pilla. Pilla. Pakki. Pakki. Opinber. Opinber. Gameskip. Gameskip. Fótur. Fótur. Meiða. Meiða. Samband. Samband. Hár. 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 Drög. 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 Sjúkdómar. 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 Undrandi. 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 Sjávar. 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 Öðruvísi. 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 Meðvitað. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Kafbátur. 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 Aðlandi. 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 Hár. Hár. Drög. Drög. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Undrandi. Undrandi. Sjávar. Sjávar. Öðruvísi. Öðruvísi. Meðvitað. Meðvitað. Að kvöldi. Að kvöldi. Kafbátur. Kafbátur. Aðlandi. Aðlandi.
Samvinnu. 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 Viðskiptavinur. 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 Bundin. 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 Stimpill. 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 Þumalfingur. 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 Hrista. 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 Keppninni. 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 Möyr. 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 Þyrla. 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 Ráðgáta. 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 Samvinnu. Samvinnu. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Bundin. Bundin. Stimpill. Stimpill. Þumalfingur. Þumalfingur. Hrista. Hrista. Keppninni. Keppninni. Möyr. Möyr. Þyrla. Þyrla. Ráðgáta. Ráðgáta. Gelta. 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 Tá. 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 Járn. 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 Svar. Svar. Svar.
Svar. Kvolpur. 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 Hljómtæki. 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 Framtíð. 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 Myndavél. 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 Vellinum. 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 Upphrópunar. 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 Gelta. Gelta. Tá. Tá. Járn. Járn. Svar. Svar. Hvolpur. Hvolpur. Hljómtæki. Hljómtæki. Framtíð. Framtíð. Myndavél. Myndavél. Vellinum. Vellinum. Upphrópunar. Upphrópunar. Fæðing. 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 Klón. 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 Grím. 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 Málmur. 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 Roller. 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 Tobak. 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 Skifta. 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 Einkennandi. Einkennandi.
Einkennandi. Einkennandi. Snúningur. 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 Rúlla. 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 Fæðing. Fæðing. Klón. Klón. Grím. Grím. Málmur. Málmur. Rólar. Rólar. Tóbak. Tóbak. Skipta. Skipta. Einkennandi. Einkennandi. Snúningur. Snúningur. Rúlla. Rúlla. Sapp. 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 Kanna. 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 Kvorki. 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 Passavandi. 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 Veitingastaður. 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 Alveg. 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 Umhverfi. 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 Skáldsaga. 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 Klukkustund. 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 Tilgangur. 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 Sapp. Sapp. Kanna. Kanna. Hvorki.
Hvorki. Passavandi. Passavandi. Veitingastaður. Veitingastaður. Alveg. Alveg. Umhverfi. Umhverfi. Skáldsaga. Skáldsaga. Klukkustund. Klukkustund. Tilgangur. Tilgangur. Bilun. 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 Ómskoðun. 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 Setja. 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 Efst. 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 Fljóta. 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 Og. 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 Við. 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 Máltíð. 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 Verja. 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 Gildi. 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 Bilun. Bilun. Ómskoðun. Ómskoðun. Setja. Setja. Efst. Efst. Fljóta. Fljóta. Og. Og. Við. Við. Máltíð. Máltíð. Verja. Verja. Gildi. Gildi.
Hljóður. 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 Brýn. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Neðst. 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 Fylgja. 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 Teikna. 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 Neta. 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 Skýjakljúfur. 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 Kvort. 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 Flak. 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 Hljóður. Hljóður. Brýn. Brýn. Aftur á bak. Aftur á bak. Neðst. Neðst. Fylgja. Fylgja. Teikna. Teikna. Neta. Neta. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Hvort. Hvort. Flak. Flak. Skelvilegt. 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 Sammála. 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 Útsending. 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 Varið. Varið. Varið.
Varið. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Vilt. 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 Fólk. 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 Minnstur. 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 Tákna. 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 Heimsálfu. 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 Skelfilegt. Skelfilegt. Sammála. Sammála. Útsending. Útsending. Varið. Varið. Ruggla saman. Ruggla saman. Vilt. Vilt. Fólk. Fólk. Minnstur. Minnstur. Tákna. Tákna. Heimsálfu. Heimsálfu. Bók. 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 Bí. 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 Líffæri. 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 Kvittun. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Útlínur. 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 Stökk. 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 Vináttu. Vináttu.
Vinóttu. Vinóttu. Efni. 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 Greiði. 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 Bók. Bók. Líffæri. Líffæri. Kvittun. Kvittun. Einbeita sér. Einbeita sér. Útlínur. Útlínur. Stökk. Stökk. Vináttu. Vináttu. Efni. Efni. Greiði. Greiði. Nú. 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 Reikistjarna. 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 Sorp. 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 Temja. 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 Hæpni. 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 Lengur. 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 Veikur. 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 Allt. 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 Líka. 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 Misnotkun. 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 Nú. Nú. Reikistjarna. Reikistjarna. Sorp.
Sorp. Temja. Temja. Hæpni. Hæpni. Lengur. Lengur. Veikur. Veikur. Allt. Allt. Líka. Líka. Misnotkun. Misnotkun. Sigla. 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 Þjóta. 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 Hjól. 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 Dýragarðinum. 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 Þekki. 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 Skilaboð. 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 Saga. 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 Íbúa. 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 Mannfjöldi. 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 Leiðtogi. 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 Sigla. Sigla. Þjóta. Þjóta. Hjól. Hjól. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Þekki. Þekki. Skilaboð. Skilaboð. Saga. Saga. Íbúa. Íbúa. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Leiðtogi. Leiðtogi.
Sýnisort. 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 Gjöf. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Kostningar. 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 Tegund. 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 Nákvæmlega. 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 Froskur. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Alþjóðlegt. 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 Sýnisort. Sýnisort. Gjöf. Gjöf. Skifta um. Skifta um. Kostningar. Kostningar. Tegund. Tegund. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Froskur. Froskur. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Höll. Höll. Aðskilja. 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 Tengingi. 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 Villa. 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 Saltur. Saltur. Saltur.
Saltur. Jarða. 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 Vitlaus. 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 Þjást. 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 Dúf. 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 Borð. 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 Verkefni. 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 Aðskilja. Aðskilja. Tengingi. Tengingi. Villa. Villa. Saltur. Saltur. Jarða. Jarða. Vitlaus. Vitlaus. Þjást. Þjást. Dúf. Dúf. Borð. Borð. Verkefni. Verkefni.